morning, Jesus. Yes, it's me again. But I didn't call this time to get forgiveness for my sin. I called to talk to Mama, and I know she's there with you. If there's a phone in heaven, then Jesus put me through. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time. For I want her to know how much I'm thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. All those things I should have told her while I still had the chance. But one day, Lord, you took her with no warning in advance. And I'm begging now, please give me one last opportunity. If there's a phone in heaven, let my mama talk to me. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time. For I want her to know how much I'm thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. Yes, if there's a phone in heaven, put my mama on the line.
ke mai kala mai ao ma fiu mai o so Paulo so fa malulungu so wale malo so kau ke afa mo so malua papa o ke maluai ku fio Samoa le pai ma o lunga o wal su mai o kwa kalo Malaysia su mai de lua mar ko fa a fio mai fangenge o le bakua su mai lufi ia pape ngā foi ma malu i le kaulungiu a furi foi upo le anga i whanua fio mai le sao wala alkoa o alo samala ulu ma liu mai ngā o poa al pula fale al kuia kua ia o le mamalu lava lea ia safal kiliba fale oko kala mai ao ma mau mai ma fi mai o so Paulo so wala malo awa kiwa muli makani wa mafu kula alkohol lu pemali banganga fa lualu po tanga fa lele na suka ka pou kalaika awa jesi kuele nga fa kala uskalega ulwo ya alapo ya po la uskalega ku e vai ku fa ya ku ma ku fa te la que le foi cá se ma walu al kaya pou mal kaya le nga le fa so le ku malie la uigo waka ko fisile fai le fusialo ma le ualo al bala upaia le ku e ka ko kiga ka ko kele fa bewi malie la va Ovila ka maku fa pe aku. Ya, mapuange ia i kau whale mau. Mapuange ia i whage ma le kaula i malo. E al, po ia maurunga wale fio le sua kau pou ma muli pora. malie la va Sul makua i alu kuku. Ral kai le kukalaiga ia o pau ma le mamaru ia ke oi salua. malie la va A whalagi au gaku kikele walo ku malo ai verkai o kamba kausia le file mu. Ya mako fa pe aku. Ia ko ia ba woluma. Wasa o fa. Sule alo maliko. Aka voi leo lo ko lu fuki ba o pau. O moga fa ka wa ai ver kai ver fa bo. malie la Alole la mi soi fua. Ya, Alole la mi pe au. Alole. Ba ko ko le gai kai a fo. alo kau mengui mai malo ko kau pe mai Ba ko fa malo. yoi o ma kwa papa fari palapu Anga ba yoi ka wa. langa leo o balu mong na foi fo ngala o balu mong mo ngai kaya o ma pu ya o fafo o ma pu e fo ya o fale leo kala mai ao so Paulo kopu mo so wale malo fa kai Hey. Yoi, bom, kaya lo kumuku e malulu, mako wale be mai, no kau maanga le asu, ya ye le mako fa malulu wai a fai o mako sofa, ese ulanga kila foi, nei kaya o mako mai ni ya la usu se o anga ia e kumuku mako fa ke ia o kala i mai kai sa o yasi de kunga mako. ya Leo mako wa sa ka fa ikalo ka mako ka mai e fa pe ani mako wa me mo ka le se e se kani ka ko ku do ai ka ya o le ya ai a fa pero ya lo fino ngalo la ka ko por me fa so e yo ya ni ku ka ku ai ga wa o ka lo fusi ka ya o le palapu Ya. bayangi la fio ku kwa ngalo Malaysia pale ngai ku kilo ka ai onga o kai mi o ko sa nginga mangu yai o le ka leiva le ala nga a o le va ko fi fa ya ku le hotel le yo kai mapu ya ko so ba ko ka fa fika wa ma sangi ka o le o mi foi yo oi yo
kuai masa dia ida kuwa si sepai mai kau dia dia mu. Aku buat sesuatu melegakan falol penyembah ulunga wali ngoko. Pakai bayo. Kau kamu pasang ulang. Leo le penyembah ulunga wala ngapa melalui ngoko merkawaga isis. Yang apa piko au ngapa upur ka kuwasun gei. Ya maka kuai. Kakulolo se ia faia maka ini dia wafi apa al le. Ia dia lu kan ku la le fa piko mengu yakas. Kako gol kai kiken kai moki. Kako fa so kule. Kapo ye men mangu ya vai lo ko fa ya. Bala po lewa o fosit kakalanga o fo o lewa. Dia ka kau dia ka lai. Ia ko ma lili ala kalape langa lewa. Dia wa masangin kau lo mu. Oh, Aru mangale. Kaya au ya, iya man beli. Aku penting dah apa. Hey! Vou para para ele, te cuba cá. Awak tahu ku pemain mangu le kiat. iya. Ai pala le masina. Ai kau mal kaki asina eh. Boleh aku le awai. Nama lah dulu eh. Okey ya oi. Lawai lo, ngapa kia jauh berko. Kalau walu aku kala imo. Wa balau lo makai. Ibu aku dah lagi, kena kau mai. Iya. O puia lei. Masa afia tiga le lo. Apa kau papelea? O pelea o kinga mo kamai kai on gai ai na wal ko kanaka. Leo la ko wa ku la la. Hai. Hai lava. Robor. Ngawa magwaku lalau. Aku buat pelea. Hai. Le malo leo dikayai le lalau ngawa kowak. Hai. Au. Dai so pol. Bere ngai nga. Dai pai ai nga le. Moli aku le konga lea le ke kusi le lima se lau kala. Ah, sai. Dai le.
kula ko, ai lia kigo i pisanga e pele upo e pai lau pungua le buia ku. Ai sea. Awala wa ile mangu ai ngoba le bake ke. Le ngamau. Wangi pasulule si wa mauli. Mogi. Na wa pale ma wa i kale. Awa poponga poi kuetia la lagi malea ku Samoa. Wa kuole malole tioga ya Samoa. Ora tioga ya kamu sai ya mau papeage. O por kui papau Samoa. Mai ale paia sa sa basa. O malape leo malagasi. Ai não vai sair dia. Não pegar o apa ia, mas não caiuเลย. O não vai ia, não. O não vai, com que mal que pega, cavalo. O não vai, polvo. A walagi pasi vai aí ele cai. Wala dia, le moca, e para vai. Le moca, suai le bulpol. Wala dia aqui ga. Wala moca, suai le campo. Wala dia, agora vai. Esse suai le bukua ya no ku. Awa malape, kui bebe, kui lauma. Awa kulolo, aqui pau o coco. Kalai ga ya o pa. Wo suia le pogo. Awale mamalu ya ke o salu. Ala ya uga pakele. Ulo ga ya ma o ka ti. Ya ti ai le ko pauri. Suai le alo maliko. O solo le fue, ma o blepe coco. Awalo la kolu ya fuki bawa pau. Mogi lama, le ngamau. Alo suia ko ile fogo. Awalo mamalu ya ke ore por mogo. Ale mamalu pa upu ya ke ore ai me kai. Ole ke kai la kumua mapule. Ngoga lagi ole kaya o ble asuke. Ale mai kau par kai ole ba mao. Ah! Mai ole se mua la lupe pai po pulima pula. Mai lo la io le lupe le fogaki. O ila vai no ka po piscina pai pusialo, ole ualo. Lo tu po mo ni ya la bala agua le kua. Ka ko ke le fa me. Ai sia. Awa mau aku maka le kua lo ko soi tua ma so va ko mola. Leo so ka ko mo ni la no dei. O mai o ka pe vai ga le kua. Ka ko mo po aga di ma pe pese ma si ba ai la. Te kio ka kala le baglia. Awa ge ya ko ku vale o ko lo. Ai o ko fa ku mai ke o ke ana sai di se be ko tu ai o ko. A mai o ke ko tu ai. O le kaya la mo le aso gei. Le se aso pa ko. Le aso pia. Mogi. A ko papelea. O luogo. Ya. Nega ke fai ke le kaulo ko po e lava suga le te gai se fua elo. Awa. O lo fu kolega ko kai ku fai ya ko lo kolega ku. O le su mai o pa pe gai gai ia. A fia mai pa ia ma volunga. Ai ga ba ka pau. Le ya mau kolega sai mo pago mo le kula o so. Le fa pico mamu ya kas. Ya nga kalame pa solo pa la lili pa la Samoa. O nga pa umbaga le o ku le. Ya. O pa pelea. Ai. Pa ya wala la nga pa mo la mo po. Ka wa ga se ya pa la lili. Ai pa ya ma lu ba sa o pa mo la ai sa mo la.
Ya ki pogiu mal fasau. Kalega ya la bea. Ole li ole ku. Le wo popoi. Ma ko papelea. Ai la Ma ko mo paya. pandai. Apa la sa ko silo la sa ko na kau le kau. Ai ka wage wo kaulia mu ba bea wa ka sa ka iga Ya, ya. mau wala nga pa ras. Ma ko papelea. Ole ko pale ole kai ku kai. Ai. Ai. Alo Paulo, sao fala lei. Ole le. Ua mau ku na bae. Kai. Akaka ko upo le aku. Ole ia le kamu awale baka Paulo ba si bai. Mogi. Kau papelea. Wa umale la lo lagi ala kao le lang. Ai ya. Pa be mai ngai la ko mo ko yai. Kai. Ya pio ka le ya paket. Ai. Ko pale ala ka mo bai. Kala lo ko sul. Ko pale o paket o pawa. Kai. Ya, oi so Paulo kupu. Sao pala le. Sao. Mo le aku ko pa paket le ate kanale. Ai. Dai. Dai sila ngabenga le tua. Ua mau ku aku. Na bae. Kai. Pio ka kia kon. Leo la ko mo bai. Lapu. O ke fesoasoagi aku i lau avega le aga o faisi mamafa. O lau faafegaiga o le fesoasoagi e leʻi O le kia kon. i oe e le kiakogo a o faleu o salua i gei ia afai la o lou finagalo ave pe le kiakogo e le aga i ai le kiakogo le kaimi osi e le misā faakasi mai foi i le kaimi la foʻi ai ia le afioga ia samlaulu Le e ga ua fesoasoagi aku e pule mai ga le ai. Eu pega ka ki si vai eu vai o mo ai ai. sa e le faifai feʻau i aso ia a le ua e faifai feʻau i ai atu alo Olha por que cozinhar. Eu aqui a pouco. Ale. o kiakogo e le o kiapolo o kiakogo Só só a virgasa causia le nganga fa le na. Kai. Olha que a como le. Ia, kai. Kai lava. Mea ka ua manguia ia lou koko, palapu. Olha por la que cozinhar. Tai. Ole. E pa casale le la paula. Kai palapu. Ao palale. Olha por la que cozinhar. Ai, kai lava. Paula no le va. Pa casa y sa local. Kai. Kusi le ai. Le si e pa casale. Ha, Napoleone. ia ngapuleo. Le. Kai. Ao. Olha por la que cozinhar. Ai. Sungale yang patu, pe au, si kanga le ma ko salu. Ah, kai. Olha por que cozinhar. Ai.
le kop. Kai. Le sa o maua ngapi o ka pai ngaka sa ka kalo le kop. Au para lele. Bau, bau dia lo tua pa dia que o le malie ko un pe o pa ko un po ko. Ya faftai. Awa rea. O pe pai le ku sa sai. Ko ngwa ma mo si. Yang oleh sa umawa ngapi sa oleh family service. Sa o ai me ko kisi u kai alo loku mai ai sa lua mo pale u. Oleh la lo pina ngal. O leo ke ka penga fo. Ile me kisi le uka I e langa lem fai ngamis. E uia o sa lua le ka pai me ka mu tue ai. Ai lo ka ko mu. Apa e kasi me kisi ai uma sa lua o sa lua na. Ya, mali. O ka le sunga lo ke. Ai. Au. Ese lo fai bene lei. Moria ku le ke busile. Ai. Dai pai ai ngalele. Sa umawa ngapi sa o ye pai u ngol family service. Ye. O mange ka ape pai te au. Ya. Aqui ai fa não vai já lá. Ai ai le lo ka. Já pesi apa pepe o fai te au ko aqui o anga oi. Pai aku ai lo ko ma au mo lo ko wang. Ai ese kai mi sa ko so. Ai ala fa pe ngale ami fa so le ami fa ko au ya. Fa kai. So ani le sa fa you want them to say. Oi. Ya. Ai. Ai. Moria ku le ke busile. Dai la ngalele. Wa ma ku le vai. Ai. Ka se ei ko la ai le la la. Iya. Bola. Bola pe na keke. Ya no ponga. Oi sai pale te ngai mar ka usi mal ka ko na tua pa ko ya na lai ko. Ali lawa. Pa ko mga pule pa kai kaus. Pa kai pa ku. Olo ko pale. Ai. Dai Ai. au para lele. Dai pai ai ngalele. Olha ku le ke kusile. Ai. Ai. Ka o maua ngapi ko le mali ka pa ka. Na ka ko wa wifi kasi male ni makuo le pa msi. Ese soma ya mu pola ka ko. A sepo. O pa pelea. O lo ka focale. Ai. Ai. Dai la ngalele. Olha ku le ke kusile. Faftai. Ai. Eu vou levar o coma. E foi ele a banana. Havia por aquele pão. Wa mo ku apu ka bae. Ali. Ko ka pa ku le usi ku. Ya. Alapu. O kaya o maso pa pege. Kale galo aga se pa. Ya. E ka pa bol ka pola par polie ka kai pale. Oi lo nga bae ka kau. Dia lawa. Kalo pai. Tau ko ma ka ka ya so ko leva, ma so wan. Ya. E wa pai lani le pa la ma lan bala o le ku. Mongi. Ka pesili ya le ko pai pe au ia mo pai ai ngam ka pau mo so ma pu pai. Eu ia pa mua, maea, pa ka winga se lengi kuke. A waso pa pege e lo ai. Mongi lawa. Ole ele, pa mo. Ole ele, kausen ko fa ori. Mongi lawa. Ole ele, la ua kula pa le kula ko, ai ven kai. Ai. A wa po se anga pu. Wa po se anga su kia. A wai te ngaka leo su kia. Ma ko pa pelea. Ole upinga leo le. Fafkai.
Right. Sao pala dili. Ao. Tayo siya si Aina. Ole sai puanga, ole olanga, pai male puspaia. E pa tiku ki tiku. Na paur ka ngaka yang sa. Ali la. Le ai pai se ka ngaka ya ko poso ka sa o so le le. Mongi. E ya la pe ma pale to. De la fonga keu. Ole sai puanga nei. O palo kolongo mal koa na ngapi mol mau. Se kinga le le o se kinga lofa. Ya upo aso papenge que eu não mais falei. Mongi la. Ai falei todo. O ani falei como lo ko ba ka puia mo ba mo pai lo ko ai ga sa mu pola mo ai ga sa ka fa u. Aro ma ko ki ga ya so malosi. Ya. Ma ko pa po sia. Awia. Ei ya foi. Ele ai se ma kraka ya ko falei. Ya. Ele fa manga lo ai lo ma ko ga como lo ko ai. Ai. Ia mo yo ma falei dei. Ai. Tayo pa Aina dili. Ua ma pua puia vai. O papelea. Kau ma pai aku le ai ngo sigeni. Ai. Awa se malo. Awa se me alo fa macelau awa ko ka ngap lo ya piana malunga. Ya la ma ko kau pai aku ia. Sao. Sao pala dili. Oh. Ao fala le. Tayo naman natin si Aina. Mata pupa kasi ole. Sao pala dili. Ole onele. Sao. Ao fala le. Sao pala dili. Tayo naman natin si Aina. Tayo siya si Aina. Malo Paulo. Tayo po ipay Aina dili. Sao. Sao pala dili. Sao pala dili. Sao pala dili. Ole le. Oi, Tayo naman ako pa natin si malua po Aina. na sa kung sisiro na. Oia, kasi ai foi le. Banga fikalai. Pe papaka pea. Pe pa malua po kala kuspo yo ngaka trako mga o ngaka me o mau o po ai de tua yo ga au malima. Sao. Maro pasay. Le ai se pa nga mea sa moi a po so le. Ya. Alapu. Ai le ai boy se pa nga mea sa moi a mo so ma ka u. Ge. Ole ia le sa le ai pu so ki a kal ma luego pa pele le tua. Ai. A se ia sa wa ko pa ko pa la ina po ia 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 ka pa. Ye la. Deu ma ka. O ka ia na ma ko so so nga. Ah, sai. Sao pala dili. Dai, Maro pasay pa Aina dai dili. so Paulo ke na duai. Tama. Maro pa. Sao pala nilai. Wah, magwap na ba eh? O papel
lu como koyage. Jadi di wangi alo lu pe pa te mai gaya man pa ko para ai ai ngam ka pa se kau se di se dek. Awal ka ba ku ya pe ga ji. Ai. Ela ma ko como koyak. Kasih ka. Halo, Pak. Halo, Ko Pak. ka. Ay, payay nga nilay. Ko lu ka. Ya, ka. Ni mga uwak. Ko ka. Ay, nga nilay. Kan. Iba. Ya wa ko ka ko pa bal boleh isi. Ela ko ka mo koyak. Kasih ka. Say. Suai ka. Ko lu ka. O kau pou kong mua ia le kus pa ia. Oh, mo ka. Ai. Kan. Ay, nga nilay. Dai luas, ku luas ka. Ai. Ai. Agua. Porque somos suaves, ahí no si venía agua lo más. Ai. Kakele. Pelea. Leo, güey, para el polvo, mal, callado, brazo, ¿qué? Ai. Pelea. Lo blanco, le. Akai. Ako pala nilay. Ako pala nilay. Lo blanco, le. Ai. Lo blanco, vale. Akai. Oli aku lah, blanco. Yang ke kursi dia di masalah. Ai. Ay, payay nga nilay. Dia si gai. Gai, man kawe, kakuai kan gai kuat gai. Oi. Dia kursi dia. Ini masalah awal gai. Akai. Ia ise kakuai ngal kaku. Nala leo lo kau soso ak. Lenga leo wa. Susu mai le ai no sa muri pola ka kapuai. Au wai te isi mai. Ya, lelek oleh O kau ngo mai ia o mong ngai le upu foi le fai bo nga kai fai o penga i kuo kai la. Ya. Yo e. Lewa ko waku le malo mo ko ngawal kakuai. Mori aku mat ya pai. Te pesa mu pola, te pesa u mai por nai por waku na ngawa ka. Dia mo wak. Ya, pastai. Pul paki ma. Tak ko i. Say. Halo. Ay, nga Le ayo no iba sama ko kala le kai bae ngol pa ko ko was. Ole kaya se bisedi, ole kaya ko. Ai. Kawia mama ko pa pe ap. Ako ke mabori aku malu tuep. Ai. Apa ya na so ko sila na so ko makau. Wale ako au lo la ko kalai. Wale ako por sisio lo ko. Ako ba ko malu tuep. Ai. Wa makale mo fire, fire ai ngai mo kapa. Sia fo yaku. Au kaya le lave pa ngape la foi. Wa kele la usu ko ngai o mai ai pa u mai. Aliás, não, mas eu se ai ka ula ka kaya mo ya so le. Kala kus pa ye ka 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 ko. Ala. Ai, ya pua ya au pa te mai mai ai não ka au mai. Mau le ngo ya mai. Na ko pa pe ya, lo pa mi le pua le yeso. Ai. O pai va lo fiao. Wale no pe solo mai pa ora na ko. Ya le ama le yo pa. Ai. Mau wala pa un kama. Awa pa le pa. Ai mai si no suap. Ka ki malan pa na malanga le ai, al ki na le ai ngai ko le ai. Ai. O le nai ko le afio mai si na ngai kale. Ai lava. O se ko fare si ma ka pa ala. Mul pola.
Ukaga dai ku mai. Mapu malu loi ga wa ke do ka makamea fai uku mulu. Ola so mapu leo o Yesu ave. Ua whakusiwa le muli makagi. A ka whai aka le malama i le pua o le vain koko i ai pungalangi o le senga nga whasau i asa moa koa. Le senga lea whamai o le vau pipi le mali a ko whai ngā e le ifo i ai. Sa mo i ai le loko le mali a ko pe kai. Nga whekua e mali a ko nga manga inga ua le ifo le senga. Ai ga ifo le senga inga ua malie longa loko. Ia kai o kangaloa le akali o kangaloa hui. Ua whapenga le whakalenga mau ma le vanganga whaaloalo kai alo nge. Walu sua kangaloa kene o le ua ifo inga ua malie a kokoa. Ua maea o e fofola le whau o malo a wauko ngā kauwha muli vai whakai ai o ai. Le whaasanga inga o Paolo. A whai o ka whape aku. E esen sila whainga o whaalava ngā Paolo. E esen sila whainga o i le kai au mele aso kei. O oe o lo Paolo kupu. O lo wala i malo, lo kaupenga afa, lo malu a papa. O lala ngā whawalo whangenge. E whape fo i la ua kula whale ma upu i a whale a lili. O leo si i whaalalo mai. Ai se a. Ongo samla leo ku ol malo. Nga whapelea. Leanga ua maasagi a ka upu. I oe. A ua malu lufo i kua loa ke ua mai seisi. O leo ke wa iako ngai ngala vea wale. Sa o whaale ati o paukeu ma le whaasau ma lau whakalaiga la vea. Whaafikai ua malu bale ngā pika o leo. O liu mai ka whaakasi. Alo whangia ele kua. Se kaimi o la kakoe. Whei loa iai. Le so pe ama e asau nginga kai ka inga ia soi fua manguia le ngai kuor kai mori fo ia le kuor ngai kuor kai ka feiro e le wa uma upu o konga pa ia le o ke le kau pa yoe o nga ia e ia kan ko munga marka o lau le ia le ai o le poisi ia le uma ia au lo está lo koloe me lo fa balbalunga le mau ka la ku mai o ia po ia po panga le ai Mama ela utina Ka apeta i tele Ira utam shiwa Ia ita Lene i ua aura Ira ua no fa Fa amoe moe Mama ea lo utina Ola ua lofa Se uata Mama ea lo utina Ola ua lofa E ma fa
Silabaya oh etina le fafoina olo uola manigi ai uno imata ele ai o setawi te tawi atuai iranga luenga mama ea lo tina ora ualofa se wata mama ea lo tina ora ualofa e ma fa Iva Mausino tau ave ai au Ino hau manawa Seua mama fa Nangona ila unei loto Ise tina O fai masasa Ise aina Mama ea Lo utina Alofa Se wata Mama ea Lo utina Alofa E ma fa Mama ea Lo utina Alofa E ma fa Benina tangata Le melo fasa ang mailunga Waitoy mo atu Wa manilango Na tutu'y matinga I say Wa onwi numayay Ilene Iku umaona Lo seba kofo etine ya onlene fangata ai ote ono sa ipe malelo totele ewile pianga ai tasia wele pele yo yo tengo wa a ole fa aola anubia ola angelu atomba chimbunga mai ia olelani otelenga te pepepe otetani awa uayai aku angelu lauteleo maya
sa ili oi le pele I au mapo e ui ua e an o te te fia whaalongo tasi I so leo ma opo ia te oi leo te ala e pei o se miti a o umoe lo fatu sa malepe ina ua o ilo te le va aya oya so umaele ano amayo se failo o te ilo ai olo o e ai pema oile ne tai me ato ai o te ono sai pema lelo to tele e wile piama ai tasia oile pele yo yo te ilo Ola angelu ato mai timbunga mai ia ole lani o te lenga te pepe o te tani awa uai ai aku angelu la te leo mai a te a I tani uma o sabani a fai fonile la ilona no foanga Ongi sai uma ole nei foafoanga Ele umiona mo atu mai le vani mo limo ai te fo I mai o ia malama Mai maua pe anga whapengale kako nei malanga E iu malava o mea I le pala pala Kusope eke maua o le poko ma le goa Kau ki kau fai whango uma I le ana Ele ai o se mamapa wa ua na o le lale tino E manino e ai o le anganga na poa I ele e lilo Le ola e whapapau o lo makaui O lo whakari mai mo e maa se tilia a wale kani Ino le petele iso Wangalo ai lang
whanataleo si ata mafutanga Ia sotuma Ele misi ole ata ile malio nga Ifai ua uanga mali e ai olo fai sapi mai ia ita Atumutumu mai o tangata ua vawe nao so olo mimita Masiau ata Le masina se I e ngangana ta si maya O fea e o iaila upenina Lo uali e o lava na faya Le lupele sa lo tuna i unima Ta oto ilo moenga Mama fo tina yo folinga Se so tato toi felo a iai Se I toi fa a fo I mai lo unei fia fia La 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 Oh ele pele Ele mafai nang lo tu inganga malu Ia so Si uma ai e no fo file mu Ai so manatu tenau nau I uma Afa ale tonu se so ua e tau na paile tu sipa ia o koe wa onisia Le masina se I e ngangana ta si maya Mo o fea e o iaila kupenina Lo uali e o lava na faya Le lupele sa lo tuina I o lima Ta oto ilo moenga Mama
Ao ono whanofo pēr na wao i lo maainga malutina le tasi aso. Ono o whaile sa manatu whapea i a te ao. Masa o tusi nai rosa tusi, ma tu i lunga le lau lau. Ai o al pese atu mai whale. Ma ina ua taunu o mailo tina i le whale. Sa ia no ina la tusi. Ma o upu ia sa tusi ai. Tina ea. O te manao i e te tongi ina mai e te au tupe mo au ngā wenga ia. O le sasa ina le vau, e 5 tāla. O lo tai ina mai o alala mo le tāwhi i aso uma, e 4 tāla. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi, e 3 tāla. O lo tai ina lo tautai tai au uma, e 2 tāla. Molo te wina moenga i tae au uma, e tāla. Ma le au whai, e se furu ma le 5 tāla. Ina ua te fo i atu le whane. Ua le ailo tina. A o upula nei o lana tusi. Sa o tau a veina o ilo manawa i masina iwa. Ele ai se te tongi. Sa o whaasusu ma whiwhanga ia te oe. Ele ai se te tongi. O te moe tau langa i po uma ma whaama whana ia te oe pe a malulu. Ma o te talo mo oe. Ele ai se te tongi. O te pula fo'i le ao a toa ma le pō ma si i oe le whale mai pe hae mai. Ele ai se te tongi. Sa o whaalawalawa ma tu inatu o i lea onga ma te tongi laua onga. Ele ai se te tongi. Ma o le te tongi te tu inatu i a te oe mo nei me onga. O lo uola, o lo uolofa, o lo umalosi a toa. E tausia i oe. Lo utina o le tumu i le anga lo wha. Vea oe ma whaola i le ainga. Te le whaafiti pua puanga. E ngalo whapewhea i le tina. E whanau lana tama male tinga. Nā loi matau le alofa. E iona mfoa i teimi o pua puanga. Tai lilingi mai lo manuia i lo utina. Tina ea, pangale tere o loa lofa, sa e tausi, whaalawalawa, ma whawhanga i au ina i o wola. O le nei o mawaile nei sa o le tonga. Ai pa ngā lea lo pa lea ma lo vai vai. Tina ea, ia ea lofa, whaamaha mai.
koe whai wai ngana e mure pisa. Oi? Bạn đi mấy lọc đi sẽ ra có. Phải làm nó. Troubles come and my heart burdened me. I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can't stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than Yeah. Siap ya? Cũng có chứ đó, là cũng có chứ. stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Ya, ada rumah saya mas. Kayak rumah lepas kan. Yang mana juga kayak ini lepas kan. Apa mana lepas kan lepas. Itu kalau main aku kok. Ya, aku
Kele o le sini walba. Jadi ku ngat pesa umur mau ala kale aku le ku le aba ku le aka aku walu fa beli o amiga beli yang pai ko mau lai. Ele kau dia kan. Kamu begini. Iya. Rapi keren. Iya. Lên với ngalo ngalo sampai makuwai. Lama. Mau semua buat bilang. Oka. Hai auntie, yang gede ya lupa. Ang yang malang auntie. Ya. Malang. Jadi Pak Bang May mabagos o din. Kasi ito. Sige. Asin kamay. Ang kamay niya lupa ya. Siyan kamokin. Kifokin. Mau silbi dia lagi kiki. Kinga nga. Kinga. Asa kinga la. Kaya bau. Sao si siya lang pangaw. Iya. Kaya iya pa. Pangaw yun na sumbong-buwa yun yan. Ayaw kaya yung laid wa yun ba.
sila mo. Dia mereka mapalo. Ate lo mapalo. Mga kuwangi yang ate ube abe nungo iki mga le fa ku kugo de kansa. Ai wa. Kuma po sana pe. Jadi apa ya ai ba ki mo so we. Emang we fa yan peno amay ka. Wa ka ni fa yi pe. Aku ke pemilih ni, opai ni. Aku akan bukan payung masuk kalau mungkin. Saya ada itu supaya tak di rumah kayu. Awal dia. Ya. Wow. Thấy phát sau khi có mắc mùa đi sống với mai cậu ơi mặc có làm gì Islia không có đi khát đi vô đi Bawalo lang kami. Okay, may kailangan. May kailangan. Kaya Kita
Yo uso supaya saya mga uli uso mali uso biasa. Mali laban malo sa uwan yang kiaman. Porque meron pa ang yao. Siya po di ba ana? Malipay ka mo pa po. Sa final. Lang ayaw magigano. Yang nakuha siyang kagat. Dahil ako po ay kakaw ang milo po ko pa milo bangat, walang bangat. Sa yan, nasa rasya sininay kamay. Yan ang kakukuhan niya, may lupikisal na kung tinumay na pula, may isang lanyan, sa uspagay. Yurada naman. Ate Elia. Jangan fama, va? Fama baik kan? Maaf.
filiki. Tapi foi o mamuk bang kopi o la ang ginawa. Fakalitin. Wow, oh iya, sa holiday ko kalo kay. May upuan ay mami ay nabukuha, may pamaray. Ang ni. Ma. Vou fazer também. Yes. Anak. Anak. Mama. Anak.
Aku.
Tamam. Kami magmamakaw sa kanga. Ano pa? Mga naman malaki ka. Sabi di. On earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to oh, how the day you left us, we gathered around your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, sung your word on earth is done. Father and
Liliu le taimi se ia ufaya tu usulo molana. Se I evusi mapa mai itatele I malana. E pese tawa tu I mai la uanganga. Ua motu sia la tama futanga. Elena lo oe. Se ia umala umana. Taita I lo lima ia la ole tusipa ia ina o matua na unili watu lepia e wilava ina ele fia fia aisa ele tu ula fo ia olo walofa wala ile ni manui Sa'alay puvahi Huwag masa'alay puvahi Ay sawiya e aluya manuya la malanga Ole a umufo a ua malamalama uwala Ole a umufo a ua
Ia o le abanoa nei, mo whangala au, ia mo whaiteu, ia mo sosa taso le wale wale lofa, o wē mai whaimai e miso tātou ainga. Ile suafa manu malo Yesu Kristo le fao le kalesia ia e o folofa mfata alofa tuai il pai o tātou a inga nalua o le whanau lo tu whaavavau pai o le kalesia o o mai whai mai ia wale toi sauninga o le tātou tina manatu le ao matalia le tātou sauninga i le ne tae au ia o le sauninga ia wale mo le mawina o le soifua o le tātou tina i o tō vivi atu i le alii loa ngā ngai ia whamanu atu i le alii sisi le fu o le manu malo Yesu Kristo i le suafu le tamā ma le alo ma le anganga pa ia a fio mai anga pa ia i o mātou loto taito aluaina o mātou tangata taito tas o mātou tā pena ia wale taulanga pa ia o le misale atua o le mātou tamā a o sauninga a mata le nei aso o se o mātou tina o le moli mawina o lona soifua a o mātou mafuta ai le nei o langa mātou tatalo i lau a fio ia anga le leila ua fio i o mātou loto taito tas. Ia lui ina pēo mātou tangata, na ia mātou tā pena ma le fia. E le ngata lo mātou whaalongolongo i mōli mau. Ia le tā penanga o le fina ngalo le tangata lawa ia. Ia ua le taulanga pa ia le misa. Ia i le whaaloto te lenga, lau fio ia te mātou. Mātou te whaia ile nei sauninga. I le awa ma le mingao. Talo leo ma leo lenga e sofa Yesu. Amen. E manatu o lela a matalia e tātou moni mau. Pe ata oto tūlanga o le mori mau lo au mai por kalame. O lona winga e tatauna muli la o moli mau. O le mea lea, ia, tanga i lawa i le moli mau na so ai. Ia wha mole. Ia susu mai a mata tātou moli mau. Ia ma wha solo mai isi moli mau lo so ai lautongia i le taiao ma le aso le nei. O tā pena ai tātou le misa ma le nganga wha aloalo wha aftai. O le avanoa mo moli mau. Fatulou le afia le Eucaristia. Fatulou i se tu. Ina ne isasi fo i se whaamtalanga. O na vea lea ma umsei. O te whatalofa. Whawheloa ai sunga i whawhiangainga ma o lato whalitua i so o se whata whaitaulanga. Whatalofa i tupu mai e. O wō mai e masani o whawhai mai. Lato te mole mawina. Le taimi ma le toe aso si o mātou tina i lungo le neifonga ele. Ai mo i lātou te leo sila fia ina lo tangata. Ia o au,
o pele nā tete. Po o mulipola pele nā tete. Le tama a le o matua le tau tomai. Se o tam whai atu sina mori mau pupu. Whai mai la upo le tusi. Amu ia e ua oti. Ue ua oti, ua i le ali. Ai whai mai fo le tusi ala whaata oto. A watu ia ia te ia, le fua o na lima. O ana ngaruenga foi, e vi ia ai o ia i whai titoa. A watu ia ia te ia le fua o na lima. O ana ngaruenga foi, e vi ia ai o ia i whai titoa. Wa o mai ala whai tau le nā. O na ua whetau i tonu masi o mātou tina. Masalo le nā o tau sila fia uma le porkalame. Le aso soifua, ma le aso na maliwai si o mātou tina. O ona mātua, o ona uso, ma ona tuangani. E maliu nei si o mātou tina, ua iwa sifuru ma le ono ona tausanga, ma aso e lua sifuru ma le vanu. Iwa sifuru ono aso a tausanga, ma aso e lua sifuru ma le vanu. Sa whamawalunga ale manatu, e aulia e le tina ale le se lau tausanga. Ai pe tai whai mele upu, e le o manatu, o le finangalo le o le li. Ua mai a foi ona mo le mauni so tuangane, i le soifu o le tina. Ai se o mo le mau atu inisi o mea, la tau te le i tā ua. O lo tina, o se tangata kerisiano. O lona o langa atoa, sa nofa i tau pousa. Fai mai, o ia, o lona no foanga na tofia e ia e le tamai taisare o te ingoai, o sista pelna tete, o tua e le paito. O le paito, o le no foanga na sa ngā sese ai, tau maftanga tamai taisa ia soia. Fai mai la tina, a tau se sami ia tamai taisa, ai aisa mea fia ai ai ia. I nofo amati tilo pe uma pele uma. A whapea la tutoi, ia o nāru leo sista pelna te tu sefi. Su leo sista ele sipito. Ai tolo ia pu e mele pusi la po a tau po sai fafo. Na mai le tu le sefi. Ai alu au mai le mea ai lai fi ai maia. O fai atu lea, lei tiwa a waweleanga o ni folo so ai mea ai tamai taisa. Ia, ai ata lo matua. E le malo o tina ai tau lo na tali tonunga katoliko, fata katoliko. O le pina o lau tala, masalo lea la mai I le si o tau songa lea o le faltua fo o le faisi au. Sa matou malanga faatasi le faa moe o si o matou a inga, o le maliu o le to'alua o lo nauso. Na matou mai le va'alele. Uma lo pailate o velia o matou tua. E iai fai au iai na matou mai fatas. Fatasi la masi o tausonga le ai o le faletua foi. Peitai. Na nailoa lo matua o le a fa'aola e le pailate le va'alele. Fa'asanga mai lo itua fai mai. Tato sisi fatasi le fu o le manu malo ke riso so a faltama malealo maleanga paia. Malo te patu iluma la vo e kope mai kolu se pailaki. O te fafetai ile neitina. O te fafetai ile neitina o faiatu. Lai fai fe au tua. Ai o na wa tango fua fai le lotu lai fai fe au. Fai mai. Le ngai lo ma fau ar fai se au e fai se lotu. Na sawati ti elo valele msa u ne alu. O yo fa ku ya fa tai ya. E ai le isi ma o lo tina o te tali tonu ai.
o lo o sapai ai angelu tina le taimil nei masalo ia inisi wa uma na whaamatala ia tina lea na maulea i o fo isunga i whai se au whaafiangainga e te nofolo i whale o le taime o tau nua i le whale o lo matua lea te ia whai mai vai fo la ia vai o tu fo la ia le whaamalamo lo whale Fat wana melo fale fa mala molo fale wa elo atu lo matutua mato I ina lai fai mala to toninga e ofu papa e uma ofu tala loa ai fusi o lato sunga titi I fusi lan moana fai mai vai atu tuai o la fo ia wifo ile silai na ofu papa o luma la fale o steinele o goriti fai mai vai lua le lei pasi umi la tu mai ai sau aulo uma pasi la toi fa pe mai lale la tu mai o fat tina ele o le langi la tila te tua fa mai se le ai o le langi la kua a lu mola au la tu mai ai ta vale na ya o fa tu lo ai fa mai la fo ai mai ta vale so fa nu ala wifo ile awala pa e mala ya lu ngai o me la tu mai le fo aulo o ina le o tsalton ua fa ali le ile tau no unga o le o langa o sio tina na ma o mai ya pa tele fa matala ya ai ma o tu fai mai ke lo fia le kadile nga mai pa kele fa ka o ke le o fia ai langa lai fai mai le lo poni nganga o mai ya tia mana o mia la talo ia o fai atu lo ia le lo pesao ia fai fe au fai mai le ai tao e monike e uma le o lo sio tina e matele yo e monike o nai fai mai nei au tae au walo ni usila I nisi fo yo fa la vela o le isi mea mali e lo matua a fa pea ia mulpola atonio matau pa ula faele ele mana tue tinal tanga tai tu ia la la fonga fo le fa ale masina ale mato e kalisia vai vili atua fa mai ia o nei fo ele la fonga lima fultala e avatu la le poti po le pepa la fa mau mai el fai la tu se mulpola atonio titilo atulo matua le so naingwa fa mai le ai na avera la fonga masina le tu si mai le sa la fonga o fai atu anga a o ai la na ya tu yai a fa pe la lo tina to pa u atoni o fa pe ma o le lo to pa u atoni ai a fa pe fo to pa u la faili fai mai o la faili na ave ye la fonga o se tina wa ese le tau si ainga loto alofa e tinga le vaiva e tinga le mativa e tau mawhai la watina e o silo na ai ai mase la valon ai nga le o lontina e vili mai lo fui mono au kuso pe au mai lunga Facebook page al mato ai nga o tato fala vela velea no saulo le ta yai o la natala no mai fui o le fala vela velea o tato ai nga itua fai mai a fa fiala na fai o fat au te pole le tai to e lua vai aso e o a ile aso I fai ele fala velave o lo o vinga pea ua e o fat on sai mam ele yo o le aso ia e o lo le aso o saula e watu ai a o saula o te vai ato e o te iloa e lo ato tolo no malis no fai atu lea mam mali lo to nofo lo ato tolo malis ai ua lava au o te alwe ave ia le saunga le na whaailoa mai e fuimon ai whai mai la tala lo matua se te ifo wa la tu ave se simea ai tu se simea fat ke whai a vore kala ke la kwaku u malo unga fongo fokele ari whai semea ia ona atale so tina na ia le aso o le vai aso alea a o le sionaso na mau atu ai le ma fasipovi tu lo le
malu. O whaatulo I sau toi ina. Alue avele mo mori whaspovile whaise mea tau sa me tina. Saule o stoi ina no whale a onga. A o titilo mai. Wan watu ta me titi whai mo te sau. A o titilo mai ia. O rai sau whai a titina I luma. O whaatu moi. Wā. E whai mai o whiaru atu fo I atu oi. Ia mua mata mai sei tu wale a onga o watu. Ia, ai tu wale a onga o watu a whai mai. O te alu a whia. Whai mai, o whai o I whakai sau fo I a whai mai koe anu. Whai mai o whiaru fo I matou whale. A whape mai tina, ai o sawe a viatu, whale mai, o whai atu. Ia tā ua fo I te ai I mur whanua. Whai mai ea, aia, ia mau mai loa lea. E manuia, a manuia, o te loa le leia o fia sau I manono. E le ita ina le fitu, wa fisaya ai fafo mal salku, wa salu umal mato lapis. Ai la le aso na mau mai le maliu le, a inga fo I le toina. O fai atu sa tamale le mea uli le, va ai le lo makua. Fai le kia le lo makua se ma o ma mai ai. Ma watu watuaina au mai le maliu. O na toi fai atu le sa toi ina tau, se toi vai le lo matua. Ma watu, fiu e vai, fiu e vala au. Ai o titila tu whanua le si a inga le spitu. O lo opusa tu mai al tafunai. Au titilo atu, fato anga le lo matua le nta pena whanua le si a inga. O fai atu lo tina, sau. E le o se whanua le nao tātou, sau e awa e fialu na e tal no masao mai le awa e fialu manono. Fai mai aia, o fialu ai mangongo. Fai so hoi lau a mionga lo mai ngai sau le ia e malo si, o fai mai ki fialu mangongo. Ia e fai mai, ele le ia au tau na e tau te mafuta ma tau whanau. A se au whanau manono, ua toe au la tau. O le lo matua fai lea. E sili atu o nā alofa I le tangata e le mau se mea po le tangata e mativa e whātua na I lava le tangata e lae na te iloa e mawhaianga na ola ia peila le mea na le wha mawalunga ia le loko lo makua masau ilo na lana whanau o te loa ma o mautinoa o tina o sao le malo le langi. Tina, ia e ta talo mai mo mātou. Wha mangalo sa mātou tau singa. Ua le lava ia te oi. O a fwoi o mātou wha le tonu ma mātou whanau. Wha mangalo mātou. O au tau sanga, mau ngā luenga, lea ua mātou manui ai, ai maisi o a mātou whanau. Manui a tele lau malanga tina, wha au mātou lau mo le mau, I sau pese, wa whiwa lau whanau whai mai, a o stato pese e usu le aso mam, o whai atu. Tasi ale pese la fia whalongolongo ai mam wha mole le tā pese se tā mai le pese fo ila ea tā pese tā piano wha mole se su mai se tā lau pese le ngai pa ulua le o leo te ua le sao lau pese ya le lau pese atu ai pese mai e tātou Le sina o le langi fetu o le moana Tai matou I lalo nei Pe a whati ai le nei o langa Pui matou I whai
Maria o lau fautua tatalo alo fangia lau pule faaso aso ole afano atuile lolo tole angasala Maria ola ufautua tatalo alo fangia lau pule faaso aso Manuia tele lau malanga tina. Talofa lava. Le asole wo faya Yehova. Tato te oli ma fia yai. Vivi ya tria o to ya Yehova. Awai le oia. E fava va lava lo na lofa. Tadi tonu o tato mafuta poto lalo ne malu. Ona le bala au pa ia le atua isi o mato uso ya Silvelia. Ai mua ona o fatulo li pa iol malu fionga le tu ai ngasa a wosi taulanga pa fe ngai so se fatafai taulanga le alala fanga nei o wo mai masani paolo mangafa yo na tu te tele mai tu taulangi pa ia le kalesia e pele ile loto male anganga o le uso lea talitonu ele yale moto le pa o malama o au o le uso la titi ale o Silvelia talitonu ele o maui fa maunga mulipola pelenga keke le au fai o mato tangata na tutupu mai o mato matua le au fai o mato e to ase fulu maleiva fa na o mato tama fa na o mato tama sa aput ma fa fai lele la ua a o soifu mai la tou o to se fulu ne ya Silvelia le fa o la tou sa titia mai tu nga mau tu sa to tolu ma tou so tu ngane o lo i New Zealand ma lo uso i Australia mo le ma fai ona pa mai ona mo le lava le malo se o tino ai na o to fa fonga le talanga le
So fai am pola ile ulango la tina. So sila pola kalama mau tau sanga. I was fulu maleono tau sanga o Silvelia. Tau mai ai I. O se tangata sa fatu tua ola ile tua. O se tangata maua umai e tu ainga. Winga ia lotu maulalo anga malu malifile mu. Ai ole ala le ole umi olo na ola. Ole olanga o Silvelia, sa onga tapo sa ilo tofanga. Sa I ula na onga, na faile matama tamai tai taupo sa, manofu ai. O na yalo lofa tele yo na winga ia tau sa afia. Nofu ai, o na fia fai po ipolole ia lo tamale ya yusi lo tofanga. Na fape na lole o na mafuta ma Silvelia, manofu ilo tofanga. E iai whana ui e sa fai mai nei. Walu aso sa waso wa maliu tamaya yusi ona no fai peale o tinai I lo tofanga petai wa fai lo mato fale lo I lo tofanga lo mato ainga yale enga ona mato ta mamau mai fale alidi na lui folole o veri e ai le fale lo ma fata petai si ti atu le lo ya po se ancolo mulpola isa akole na ti lo tofanga lo pope so ani ai Inala na watu ma Isako masane lo ma Silvelia ona la mafuta I lo lea wana no fai la ua ona move mai lo le potasi ile aingo si o macho tinano no fai walu waso sa waso o falongo mai o move mai nei manono le wo mai lo na ola ia o se uso ese le loto lofa anga malu tari ton be ese ma aima tilo tangata ale ma tofa mafutanga fale uso fale tuangane o kaseloto alofa o au etele na itailo uso le wa tela ititi oi o le tia polo ya ona e fai atu stala o la to e matua wa o la ititi ya le tele o taimi o au no fai Amerika Samoa na watu waima mulipola e fai lole ai ngol fana o Santa Male o ai avao I manua na mato no fai le ai oto e foi mai ai fa mai ya uso o le to no foi taile manono tai o fatu ai se a matara no mulipola le wa fua fanua nga uta mo e mana o fanua fatnalia fai mai lole stoina Silvelia tau tai fuani fanua ta fana ma oi te wo te to no foi o mai lo ai nga tu ese se fa na ma no tai o fatu ya mana ya la plan mana ya o fo nga fai ya o le tele o taimi o te sawa I fono ma to kalesia you polu nei na walu lo le marketi mateva mata fao ai fai mai ya le vai se mete mana wa il market fat de ai e ma wo ma me na tutuila ya la mai ona te sa le marketi su se tupe wa fo ya fu nga fai mai yo o te sa we vai e fe wa e mana ya wo fa fine ya mato wo I pinko ya ma fai ya o me fa le lotu ma tau si ya fa na le to tele fa tu o ya o la so te lo ma no ala no fa I ma esa ti ai la pulo kamai e o lo la stonai loka lo la pulo ka wa lu da society ba e o ma lo la sa o su ma lo la so ngafua ai lola sa lo me ai mo tau lia e la vai le tanga la isa pale pusa pili kaki pol pusa ele nyat otu ya walu lo fa tau ya me na fa o so le pasi manunu mo se fa na wai lo e fa so to lo so limaso ai uma tanga la isa ma pusa pili kaki e to tele o la fa na o fa ya tu ta lo fa ya le tele oi na te lo fa la vai se fa na ya o nei matua o le fai fa na ya mato mai pola se me tu lo nei mea ya te fa lo mo trai tala mu pola e umana to pene mo no lo matua ta mai tina e fa tu le lo fa matua o le taimi mateo so New Zealand I fa la lave o matua inga e malanga so atu fo I fa la lave yo ya te Amerika Samoa te tonu e le lava yo lo na malosi ai alu lava lo na loto alofa ma le fai uso fai tuangane o le mama tanga muli lava por tau sanga le na usawai
ia na walu e tuan matu ainga no fono foi vai aso atua ai saulo uso leo la ole la valo na malos sa walu ia manono la atu le tuai matu ainga tolu la aso ia tua ia no fono fala o malesi le mai tai le uso au le sau ia ai fai au fe au walu fai o saulo tu mo titul mai de sa fai atu tono le mato fale ole asa une fai le ti ia fai atu tala ula vai a sau tanga tala ilona inga to asau ale fai se mo mau fai se au to fo en meno fai ya o tayo na luo mai le fa fai se do fa matai lo to tala ya alu to ya lo to do mai tela ti tele fa to no mai ma ua ya tali ton tele ona sao taua tele ona winga fa manatu ya tato so ifua wa tele do pe misa masesi po matou a whalonga veli o whatula o tala tatua ngane fo ile wale anga le ambiu ai whai mai so ia whai a fua sto ina po so matou uso ia ele ngalo telefoi o lai tito ilua sa whatino veli a mea o te mana o ai o lava maisi mea awa o ia pe sa whatina ia i matou umanei ila iti a te ia taritonu Sambuli mau lea o se tangata lotu foi pisa aia o lana kalesia ia le ua umalona ola a o se whaapupunga le nā o la umoli mau o se te alofa anga lelei anga madu alofa so se tangata ai avea ia le nei tula e mamole atua se whaafitai tele ia te autou le whanau mulipola whaafitai le tausi ana lelelei le tausi walewa na alu le malanga ai pangalea le umi olo na le leo le tausinga whamanuia le atua ia autou ia ni se solisoli muli vai i mea sa whai e silveria mamoli foi le whaafitai le paia o le kalesia sa whai tatalo ona ia toi whaapopo se malosi o le tina lea whaafitai foi e sa fowai se ipu vai po se tau mawhai le usu a waso na malos whaafitai foi paia o ainga ngalua le tau anga lei ia silveria a nei taimi silveria ke sawia ina al whaafitai mo mea uma whaafitai lo wanga lei o langona mau manatu sa whaatupu ai o mātou manatu manu ia tele lau malanga tō whaa e so mai malisi mo di mau ai fa mo mole to se fulu minute ya awana ito mo di mau mai le mena mo di mau elisi mo di mau ai fa mo mole e si va e no so fuanga velia e si le fia e la ve mo di mau o uma fa mo mole e mo le ava no le kalesia ya itono mo di mau fa mo mole ia o lewa mai tau atu ia ua le aini si molimau a o le molimau faaleagaga e lē tau faamatalaina le aso soifua o le tinā ona i luga o le polokalame ia ma le aso maliu ai o le tinā ia silvelia ia na ua outou molimau uma ia e lē tau faamatalaina lea tinā o se tina e whaatuatua i le atua o se tina e loto alofa ae le amatanga o le maagaluega o ia sa fesili ai le maagaluega o wae mate fou le galuega o le manuu muamua lenei ae sa fesili mea uma ia silvelia i le tolu tausaga tolu masina talo na taunuu mai o fai atu lo i lesi ana tamateine ia tamaitaina leo selina fa tu sau e alu le kamensi a tapusa ia alu selina le usita ia te
O te lei loa la po o aina sila fia ia sila velia le le usta i selina. Tau te sila fia o tu. Tu atu sila velia matua. Le tina le ne. Male i e tonga i wha maangalo i selina. O no le leu si tai atea. Na o utangi ma o te te e le tonga lea. Lea ngau te lei loa po o ai o maa ua ma selina. O le ai e lunga lea tonga. O le tala silvelia o le mea ue ia whaia, wha mole mole, u si tai ai lo tamai whai whia. Ia na utalia. E maria ia o wingo le tina. O ana tala wha leonga lua. E te mi ma te mafuta i lona mahuta. A ua o atura. E vevesi nai teine ia o mulipola ana. Ia ma nai ona alo. E mafua na vevesi. E fina ngalo ia o silivelia. Ia sao wha i lole whaiwhiau. Inu lole ti. A lefa toa mātala noa. Wha atu au pole. So se taimi ma te wha asoa e. E whau tua mai ai le maa ngā ruenga. O le tina e tausi whea ngainga. O le hafo ila le taimi o te ati alu ese mai e. Te le fo i fua. O te le fo i fua i le tina lea. O se pisupo se tas. O se apatuna se tas. O se seleni. O le alawa le mea e tau mawhai e le tina lea. Mo au le nei. Au wale mātou mawhtanga. Ea. O tele moli mau le tina. Ao i o mai loa e. Ma maa loto te tele ai. Ile ngā ruenga. O no lai e le tina matua. E manatu fo i o le siri angalea le e ka le sia sa iai. O mea uma lawa e whai e le mātou e ka le sia. O le moli mauola. E tau la mua le tina. E te tauna o tau la mua. Ai peitai. E le mawhai o mātou tangata o na. Whaafaya ina le tina le nei. O la fonga. O mātou sao ngā mea. E iai ale tina le nei. E tau la mua ia. E mua mai ani vaenga o sao fanga. Ia e muli ia i mātou. Ia e le tau whamatala ina le soifua te talo le tina le nei. E masalo e iei te talo o te talo mai e tina le nei. E le iloa e lana fisoso ane. Ia pe o le tala maali e le na e le maa ngā ruenga. O te le iloa le te talo e tina nei. Ia talo sia e maua e whanau la iti nei ta lia fua mori. O whanau ane e pepese i a fiafi. Isi a fiafi o te taunu atu. O whaisa na whainga lotu. A le soi fuanga ato Silvelia. O lana whaatua tuanga katoliko pe na saunoa e muli pola. E sili a te ia. E le mana o Silvelia pe ona maua le moli maua mawai atu nei. Mea leo le ola tau mui. E le mana o Silvelia. E le fia whaalongo Silvelia e se tau e misa. E le fia whaafongo fo Silvelia se fia inga. O la uia mai taule na le mātou mawhtanga ma Silvelia. O lona soi fuanga a tō whaale nganga. Ia, o le tangata e mafuta i le tua. Mafuta i le tatalo. E ala wha i le tatalo. E moe i le tatalo. O lana waisu lea. Ma o fia i eilo na soi fuanga. E au na moli mau. E le tau wha masino ina. E lo tau soi fua ma so mātou ola. Le soi fuanga o le tina nei. Ea, o le moli mau pupu lea, wha le nganga. Ma le moli mau wha atasi lea le ka le sia. Le oa mātou whai atu. Ai, whai ua i tātou moli mau, ma tā pena i o tau whingalo. Ea, wāle tau langa pa i on misa i le nei tai au. Manu ia tele tau langa pa i on misa. I le suafo te māma le alo, ma le nganga pa i a.
Yo te whakalofa atu le pai o mawalunga, o koto le atua, li tae ao, o le tūlanga whalupe. Ia ki whio mai a matala mai ao, o te manatu le ua mai ao na pailango sa mapa ia o le tae ao le nei. Ia o le foilai le toi o iai sa mātou whamatalanga. Ia e petai o le nei aso ma le tātou poto mai, ina ia tātou patipatia ma tataro mo le anganga o velia. Mua ka talo patu le fionga ia patele, peni a mina si tangata, ia uia le sanga lui foi nei, i le mtanga luenga nei tau sanga ua mawai, le whakalo patu ai lau fionga patele. Ia o le aso le nei, o le alo whamanatu ai e le kale siao au i le lalulangi, le si tianga mamalu o maria le langi, tino ma le anganga, le foi la ua whetau i ai fola i le nei tae au, ma le whirifiri ai na foi o le nei aso. Pa le lau asi ai le tina nei, ia wafo le si tianga lona nganga i le langi. Ia o le tā wai foi le nei aso. So se aso lava la e wha mamalu ai le ka le si au au le si tianga mamalu o Maria i le langi, tino ma le anganga, e mana tu ai pea le aso le nei. Na fale la wasi ai lo o tau tina. Ia o le lau taulang pai o le misa, ia momoli lea, ia mo le anganga o le tina nei, ia uli masao, maua sono no fuanga mau le langi, ia whapena fo ne whamako ne whanaina, ia alo ma whanau, mai lato umalava sa tutupu mai le tina nei. Ina ia whapena fo whamaise le tua ia te o tau, ia o tau loto te tele, pau le tu e afuai le loto malingi, ia ono le tau mafutanga wha le tino o motusia. A se aso nei o se aso pia fia, usai ma le tātou tani te nungo, tātou tangata kia usiana. Le la le sauni ai mo le nei taulanga, i e whapenao ne whamanuia le tua i le nei tina. Ia o le i ngā solo atu i isi vaenga o le tātou sauninga, ia e mumua nei o na tātou walo atu, ia mo le whamanatuina o whailonga sa whapena o na ia talia ina le aso no na whapatisonga. Ia o aso o whapatisonga mai se ai le angsala te whasolo sa ia te oe i e whapena koi o whalo whale mai ai oi te tongo le kalesia. Te ria o le aso o whapisonga na wha ofu inai oi le nei ofu. Ofu oi a ke riso. A o le whai loma fo i o whapena ai o nei maua lo tofi ke risiano. O le ai ofu ina pere le ofu. Se o le mokutai ai maromari i tau sa maama i le lana. Le ria o le aso tolo o whapasonga na e tari aile le moli o le whai loma lea o le mama lama o ke miso. Wa vea koe ma fine o le mama lama, o le a mupea le la mama lama, se i o le mofitai ai o lo tomai le langi. Sa e mana vaina le sau le oti, le ansala, i le olama le nei, a lewa e mana vaina sau o le olma. I le langi, o le manongi foi o le nei seso, o le whailonga na o le manongi, o au tau langa, au ngā venga le nei, sa e vāti noina, a o e so i fuai i le nei olama. Tātou tuturai o le atua, tātou langono, tātou tangata ngasala. Ia le me foi la lea e momoai o ne tātou
le tuai belia o ani ona se mo na le ato to I luma o le atua va fe ngai ai ma lana whanau le ainga le kalesia le nu I e whapenau ne te talo I le atua fua I mai lana whamanga longa ia wala watu no le atua I o tātou lala mai lalo tātou le tua le ono le mana uma whamangalo mai a tātou mga sala ma watu I tātou I le ola e whāwawau. Wa tātou e tia nei lo tātou whāwawau, suia I le mata o lo le mana tō tū tātou se o tātou te talo, le atua mamanai o lo mātou tamā, mātou te whātou tua mālosi lo walo na maliu ma toi tua I le ola, mātou te talo, o le nei tina o velia, o a oti o ia I a keriso, ia toi tua ia I le aso ngā taanga I a wai le mamalu o keriso toi tu, le wa soifua ma puli whātasi ma oe ma le nganga pa ia o le atua e tō tasi mo le whāwawau lava. Amene. Folfolanga, tusi o yopum ta apes fun mai fa, folfolar fa yope fitu fa was fun mai fa. Ole matua,
A tāra la au, e wha moe moe e to e tū. A wā a tāre la au, e wha moe moe iai e to e tū. E le au no fo i mo na tātū. E ui lava ina ua lewa o nā ai le ele ele. Ma ua mate e lona tafu e le ele ele. Ai e to e tupu wa e le susu o le vai. Ma tutupu o na la, e pei o le la au tupu. A o le tangata e oti o ia, ma taatia, e tō fo i le mānawa le tangata. O na i whea lea o ia. E pele sua vai nei le vai, e mate fo i le vai tafi, ma ua matutu. E ta oto fo i le tangata a e le to e tu lai. Se ia ma vai le langi, la tau te le to e ala. E le whangua fo i la tau ilo la tau moi. E fiana tia au e oe le tunga mau ma ia e whali loina au. Se ia mama e atu lo to asa. Ia e ato whaina mai se aso moa. Ma ia e manatua mai a. A whai e oti tangata. E to e ola mai ea o ia. O te whata tali atu ia so uma o le taua ua tō fia ia. Se ia o ina suia o a. O le upu a le ali. O le ali o lo leo mamoe o ia. E le ai se mea o te mati vai. O le ali o lo leo mamoe o ia. E le ai se mea o te mati vai. O le ali o lo leo mamoe o ia. E le ai se mea o te mati vai. Na te mea ule mea e le vamo o toi. Na te taitai e te awi taftafa mai tafelemu. Na te whafoisia mai lawanganga. Na te taitai e te awi ala le ami o tonu o na olo na suopo. O le ali alo le leo mamoe o ia. O te le whewhela vai se mea leanga. Awa e tata whata si moa u. O lau lau malau toto e whama whana whanai nai a u. O le ani o le leo mamoe o ia. E le ase mea o te moti vai. E te lau lau mai mea i le lau ai ma o ilu mai te mai a te a u. Ua e whau ina lo ulu i le sua u u. Ua tau ma sua sua la u i po. Le ali alo le leo mamoe o ia. E le ai se mea o te mati vai. E moni ai muli muli mai a te a ule anga le lei ma le alo whai a sau ma lo uola. O te nofofo i le whale o le ali. I aso e te le lava. Le ali alo le leo mamoe o ia. E le ase mea o te mati vai. Alleluia, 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 alleluia.
lo fatasi le li mauto. Ora folanga le tala le le li. Ma le vangeli e pai a mataio. Matau pues fuma le tolu. Ola fola le foi pe tolu fuma le tasi. Pa wau le tolu fuma le lu. E veia mala awa. E o mai foi manu felelei. Mamo moe yona la. Mo sauni atu ia le tasi fa ta oto ia te ila to. Mo fa pe atu. E tu sa le malo le lagi ma le fuwa le sidapi. Na vele tasi tangata ma tutoi lo na whanua. Ne I titi lawa ia I fua o la auma. Pe auma o na tupu. E sili ia I la awafu. E ui ina whai ma la auteli. E o mai ai manu felelei. Ma la tau moe I o na la. Ngole tala lelei aleri. Fatusa I Yesu le malo le lagi. I le fua o le sinapi. Na ave le tasi tangata ma totoi lona whanua. Ua tupu. Ua avea mala autele. Ua mawhala. E o mai manu felelei ma mo moe yona la. Kune aso e whapitoa e le tina ia sirivelia. O le fatula au na to e ona matua. Sa tupu. Sa ola mawhala. Sa o whanga iai le whanau male aina. Sa vea ma malu o le aina. Whatusa tu sanga lea e Yesu o le malo le langi. Ai whai mai mana tu na tunga o le toi ino yo. I le soifua ma le ola I lana wa ai wha le whatuatua. E ui ai na vea mala autele, mala au mawhala. E o whanga iai manulele. Ai ale taimi e tā ai. Le ai whai mai ai o na mana tuna tunga le whai taunga mua mua. A waa tāle la au. Ai wha moe toe tātupu. E ui ai ua lewa o na ai ele. Ai wha su ele vai. E toi tupu ai ni moe fou. Mani la fou. Le la au lea sa malu ai le aina. Le la au lea sa o whanga iai le aina. Uanei. Ua taia ma ua tae le tua. I lana pule fai to tasi e wa lana tagata na fai. Ua ta ma tuu I lalo e le tua. I lana pule fai to tasi. O le mea to tino ia. Ai fai mai manatu o to ino yopu. E wha moe to e tātupu. Ai longo I mori mau o nei o tina. O le tangata e tari tonu I le atu. So se aso ai sa ua sirve ria le farsa.
Ne vaia ona folinga fia. Po le ale tau la mai le lo matua le farisae e whaatalo whaatulua e ata aso umama, teimi uma. E whei loa ai ai le tinane. Nga o le mea mai tauina o le losa lio lea i le lima e lea vesea. O le malu sa te talo mo le aina i le ao ma le po, sa te talo ma turi vai le tua mo le whanau. Ai fai mai o pu e fa mo e to e tatupu le la au le a ta to e tatupu mai fea e to e tatupu mai le fa na e to e tatupu mai le aina wai se to e soli tu laga au i mea sa fea wai ai silveria i lana i kalesia i lona nu ma lona aina. Na e wha moe e toi tatupu. E toi tatupu mai le aina, e toi tatupu mai le whanau. E to tongo ane se moe fōu. E vea fōi mara au tele, mara au mawhala. E o whanga iai manu lele. E whai no malu o le ai. O ai se a tula. O ai se a wha awa wina. Pe ana mo mau le po ana po. Le taina le tolu i le wa uli. I le vai taimi o le whanga furu. Ma o sa whai si velia i le whalesa. Sa vali mai o i rono whale. I le whalesa. Mu tintine le la. E sau le se wha mata. Whai longa le tangata e ta wiwi ma fi nau i le tua. Le whai longa le la au ma whala. Malu ai dai. Wai seis. Nga tu lai mai e whaawa. O lea ia te o tōli tari. Wena tupu mai le tinai a siliberi. Ai mese o na inga. Ia tupu mai nā se moe moe fō. Ia tupu mai le kalesia. Ia tupu mai le whianga male nu. Nisi tā tupu fō. E ola mā whalae pe o na soifua ai le tinai. I le soifua whare whātutua. Amen. Tatou tsautsaga lau tele o le atua le tamai ona le malo si malava na ia fatuina no na alo Iesu Keriso na ie wot lo wa tatou fatonga atu ma le fa moe ina ia fasauina e ia ona tangata uma o ila atou o la mai a to foi mai woti o la tatou o lenga lea i le ali o le baptisonga o fa polo ia o le fa vavau o le nei tina ia whātasia ia le maputanga ma le aupa ia e whāvavau o la tātou o lenga lea i le ali. Sāwhawhangaina velia i le areto le o la whāvavau o le tino lama leo Keriso ia toi whātuina o ia i le aso ngā taanga o la tātou o lenga lea i le ali. Ia tātou taresia o tātou wainga atoa mai lātou uma sa anglele mai a te tātou ia tauia e le ali lo lātou walofa o la tātou o lenga lea i le ali. Ia tātou taresia i lātou uma na maliliu a o le wha moe le toi tuwae ia tari le leia i lātou i le ali le malama lama o na pufonga o la tātou o lenga lea i le ali. Ia tātou talesia le ne ia fianga ua whātasia e tāpuai ma le whātutua lava. Ia vea i tātou ma mafutanga e tasi le mālo le atua o la tātou o lenga lea i le ali. Ia tātou te talo le ali ie whāpufonga mai i la mātou te talo
mo le tina ua maliu ia e whaamangaloina ana angasala ma whao ia te ia le whaatoanga o lau whaolataga o la mātou o lenga lea e ala ia keriso lo mātou ali. Amene.
Io tu talo ni e tali le leia lau tau lang malau tau e le tua le tama e ona le mana uma. Le li e tali e mea lau fu matu muli atu muli whaoro tango veli. Ia whina ngā loa lofu keriso le whamsi no e no le nei tina. Wa sa whātua tua o ia ia keriso. O lona li malona whaola. O la mato wolenga le nei ono keriso lo mato wali. Ia whatasi le ali i mauto. Tato whawhetai I le alilo tato atua. Le tamao le tua soifua whawawau me o le malosi malawa o se mitamtanga whaiai mo I mātou le whawhetai atu I a te oe. Le filifilia e ia le oti na ia whaasaulo toina e ia tangata uma mai le oti. Na tuina atu e ia lo na ola I na ia mātou wola I ate oe lava mo le whawawau. I lo mātou fia mātou te pepese ai whaatasi ma angenu umo le langi I lo vi inga. Whapoia nei mea alofa ina vele mo I mātou o le tino ma le toto lo mātou wali o Iesu Keriso. Au le I tuina atu I e le oto se oti nei amalia ato iai. Utangu I le areto whawhitai atu I la ufia o na tofi leo la areto mtu atu ro na uso mu whawhia atu. I na whita ngofia iai o to umama ai iai o lo tino le nei o le afo I natu mo o tou. E lewa mai ale taunga whatanga wa tangu I le ipo tue vatu e ia tue le whawhitai ma le vi inga tu atu le ipo lo na uso mo whawhe atu I na whita ngofia iai o to uma ma wheinu ma iai o le ipo le nei o lo toto le whengenga fau ma le whawawau le ali ligi atu mo o tau ma tangata e to tele mo le whamangalo I nai o anga sala I au tau whaia le nei mea ma whamana tunga o au. O le misteri o le whātua tua.
mātou te mori atu ia tau le to mai le ne ia rea to le ola ma le ne I po le wha o le tanga. Mātou te whawhita I atu ia te oe na ue alo ia I mātou te tua I o luma ma au na atu ia te oe. E soso ni mai I mātou uma o e wa mātou whaanga I le tino ma le toto keriso ia whātasia I mātou le māputanga e tasi e le anganga pa ia. Ia mana tua lau e kare sia le larulangi a toa ina yo mātou wolo I le alofa tasi no Fransisi no mātou ta māpa ia. Rau no mātou kofa malu rei tua I sa o rufātou tua no koto kutu nei o luma. Tua re tina ia velia le ue malawina mani rei o langa I le pāpa tisonga no ti ai o ia fatasi ma ke riso. Ia whape na foi o na mautofi o ia I lona tuatu. Tua mātou o uso tu whawhine o fui antu no lantou malonga, whamoe moe le toe tua. Ia e talia I lantou whatasi ma tangata mali ni uma I le mala malama o lau o fi. Ia rofu mai a te mātou o malama, ia mātou o ngā mātou tau i whatasi le o lai whamabau, ma ria le tina atau o le tua. Se ngātou Iosef, whatasi ma la apostolo ma le au pa ia uma. Wena whāti o ina lofi ngalo I tuku langa uma. Mātou te fia vivi ma whani le whatasi mai la tau la o fio, atu no walo o Yesu ke miso. Ono ia whatasi mai a te ia, le atua le tamama mana le whatasi ngā male nganga pa ia, o le vinga ma le mamalo ato e la o fio, I le whamavau lava. Ia mo whai ai o na tātou whai atu. mātou le atu mai langa umalo whangia whai mai le while mui o mātou waso. I le pisoso ane mai alo walofa muti vale i sao loto tūma wai mātou mai le anga sala ma malu ai mai atu ngalunga uma au mātou whātatali atu ma le wha moi manuia ma le whio mai o lo mātou whaola o Yesu Keriso.
Leli Yesu Kristo na fayatu ya wa apostolo file mo tuatu ya te o tau walo file mo te fo ya tu ya te o tau awane silsila mai ya ma to wanga sala ai le fa tu o lau e kalesia ma lo fangia fo ya te ya file mo malatasi e tu sai mo lo fina ngalo o le soi fu mo pule le fa vau lava ya te o tau tu mau le file mo mai leli Vai no mar filemo. Te o le ave seanga sala le lalolangi ma le la to balaulia li tali suanga le tamai mamoe.
tātou te talo. Lia le atua o lo valo Iesu Keriso, na umaya iai mātou na sākala meta o lo le tino malona toto, i kuku iai mātou, i lai mātou malanga atu i lo mālo, i e alo pungia, i lia we wala wina, na wai i le nei tani suanga, na i o atu ia i tani suanga o le ola o sāwia i Keriso mo i mātou. O la mātou o lena le nei o lo Keriso, lo mātou ali, Amene. O mole le pamaloma le papatai, le afia le nei tai au, ai vina po le tatu sauninga, le papatai le ofia ma patele, le yamina, le mole fumai, le apo patasi po i sauninga le tina nei a melia. Nga tuko lea papatai le tia kono, ia mole folo folo le nei tai au, ia whakatai a wauna te tofi le atua, ma o tō whare tua, whakatai po su mai le nei tai au, ma o rungai po i le nei asu. A whapese mo le te penai na kou inga o le atua, e ngā whakatai, a ngā roko i ate o tau. Ia te po i le pa ia o lo tō wainga, a lua, ia whamaro whakatai, ia mo o whama po i tō i le nei asu, ia mese po i tāpe nanga o tō whama moe, ia ma toi sa ni ma lo to tina a mai ane le talo fa ma mai nga le ma le tina nei ia o le tato solo atu le i ona o le sama tu mau fa i wa dan tato sa ninga ia ma o le a patino le a fia mai a pateli sitangata ia ma ma toi na le tato sa ninga ko le chaya Joe
I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, sun on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how he cried the day he left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, son, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Love for the Father and the Son. Go to heaven and shout love for the Father. Deari ia Yesu ke viso o lonta o toi de tunga mawi a so tolu na e whapa ia ina i tunga mawa i lanto umai whanto tua i lagu fio. Ui lava ina tanu mia o lanto tino i le ele ele.
Au lo lātou wha moe moe, lātou te muri muri ia te oe, le toe tu wae. Ia mapu fide mulo mātou tina i te tonu o le nei tu ngamau. Se ia toe whātu ina o ia, o e lava le toe tu male ola. Le ari ia Yesu, ia waailo mātou tina i le malamalama o fufonga, i le malolo e fio ai, e whaavavau lava. Amen. Walawina le tua lo tātou tina o siriberia na le nei o langa. O le foi wa tātou tuina lo na tino i le ele na whaiai o ia. Na muai toe tūke viso ma wa tātou loa. E toe whātuina ia o tātou tino au na vale. Ia whāma maluina whātasi mai ia. Lo wa tātou tuina antu lo tātou tina i le li. Na te tali le lei o ia. Ma toe whātuina lo na tino i le aso ngā taanga. Ia tātou tāru sia lo tātou tina i ruma lo tātou ali o Yesu Kariso. O le na whetalai mai, o au nei o le toe tū ma le ola, o le whātua tu mai i ante au, e ui lava i oti ai ola lawa ia. O tangata ola uma o e whātua tu mai i ante au, e le oti e o lava i le whaavavau. Tātou tāli whatasi le ari ie whaafunga mai. Le ari ie na e tangi le oti o la uo o la salo. Ia e whana mai a te mātou o whāno noa. O la mātou o renga lea le ari ie ma le whātua tua lava. Le ari ie na e whātuina tangata uoti. Ia e whaina le ola whāmavau lo mātou tina. O la mātou o renga lea le ari ie ma le whātua tua lava. Le ali ie na e fola i le pango tāna salamo, lua te whātasi mai ia i le protaiso. Ia e whauru whale lo mātou tina i le manui o le langi. O la mātou o lenga lea le ali ie ma le whātua tua lava. Sa whātai le ina lo mātou tina i le vai o le pāpatisonga, wa whāuina i le suau o le olatanga. Ia e fua i ata ia le mafutanga o le aupa ia. O la mātou o renga lea le ali ie ma le whātua tua lava. Le ali ie sae whangaina lo mātou tina i lo tino ma lo toto. Ia e talia o ia le lau ai o lo malo i le langi. O la mātou o renga lea le ali ie ma le whātua tua lava. Le ali ie ia e whamatala loto mai a te mātou e whāno noa i le mariu. O lo mātou tina, ia vea le whātua tua mo mātou whananga, a le whāmoe moe o le ola e whaavavaudea. La mātou o lenga lea, le ali ie man whātua tua lava. Tātou te talo whatasi le te talo nā o au ai tātou e ro tātou wali. O mātou te mai o i le langi, ia whai o lo suafa, o mai o lo manu, ia whai o lo finalo i o rangi e pio ne whai le langi. E fwoi mai a te mātou le aso nei, a mātou ne ai e tau mo le aso. E whamana
alo ia te mātou ia mātou sala. E mātou foi o mātou whamana o dātu. E wāna reanga mai a te mātou. Ako foi e taitaina i mātou whāso songa. Ai rāwe ai mātou mai. Ia tātou te tātou. Lea li i e whapea rawa oe e le iwa o tau sanga. I le mawaero wa lofa muti wai. Si e mātou sanga mana tua e pupu le o langa. Le asa foi o ti ai. O na o lawa fia o e sida fia. Ia e taitaina i mātou e loa nganga pa ia, i ala le ami o tonu ma le ami o tua, i aso uma o mātou o langa. Ia mātou au auna i lawa fia o te tonu o le māwhutanga arawa i kāresia, i whātua tua mausali, ma le whāmoe moe mautinoa, ma le alofa i tangata u. Mātou te urua tuai le fia fia o lo malo, e ala ia ke viso o lo mātou ari i. Amen. Tanto pesi, tanto tuai. Patasi le di ima o tou. Ia pataso ia malawa manga. E lunga ia tanto malava famarianga le tuo le ona le manauma. Patasi male malanga le tina nei di suafo tama. E alu le nganga pa ia. Amen. Now yo tou marmaluia. Let's try fatai. I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, so on earth is done. Go to heaven and shout, look for the Father and the Son. Oh, how he cried the day he left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Go rest high on that mountain, son, your work on earth is done.
Father and the Son. Kalikongo maea maingua kou wala awal suka. Kali dorka kuas kulit. Love for the Father and Son. Go to hell on a shelf. Love for the Father and Son. Whabolbole la ufioga de di que a Congo faixe fa mangalo causa bien as curime que hai de tu morie.
Ua kana ngā pasinga e te whakau pasinga le kai au manua ma le aso. A wao lea ua peolo liu kaonga ua pūle au whonga ua oso poni le urungalu le kai o. Whawhio ua papa au le sā fola le kale lei. Ia kou sunga I whawhengai ngā laua whionga pakene o kai o sa winga. E whape foi o kou wharekua. Le ua. Mapu e po e ia au pale. Mapu e po ia au papa. Le foi o mosu sule kalesia. Pa ia na lako lua ia kou ka umo muripola. Lo koko ma le alo le mare koa. Le fare fa sa lua ma tlenga ya au pam. Longo winga wa kopu ma le fakwaki ma pa le silinga. E pe o faibo le nga kai pare. O le wa mai o nga fa ngo ko ma le ma le moanga. I le ba ku mua ma pule. I le pae ka fina ngā loai le kama whai ngā. Walo kako wā ka puia, walo kako wā leo ia. Walo kako makai le lagi e ala I koe sao ngingo ki ngā lea. E ai lau kari ko ngonga. Ua fofonga sai pili. Pape ngā lo kako kua soi kua lo fio le lagi. I le ngānu e ngā whai mai a ka pera. Lau a whionga pakele. A whionga e ali ki a kongo. Lau a whionga e ali whai kule. Mare mamalu leo whai ngā luenga. Whafi kai ngā luhue. O malo whai o le whaiva. I le apua mai le aso ngā ngafi se o mai le aso. Se ua mako loko kele. Ua mako leko e whewhe leo. Io lava. Aisa, leanga o leo mai o koba kawinga I mako. I le upo le whionga pa ia le. O le so, ia o le kauanunga leo le aso le mako ki ngā. Whakepa uma le lau mea ua. Loko pūla ngiu. Loko ainga. Salebi. Papele so mako leo. Alo maya. Te kau mpaiaku lo mako wai. Laua fionga pakele sagele kuina epa. Lau whakamali lingei. O iai le
whanguainga malang se. Kai ke. Ai ko ile. Mo ele man soli pai pai. Ole au la whaka mali. Ole mangu pupalangi e ape kala le ko ke kus. E upi kai le malo. Sa au foi lo polo, malo fa mal balunga, malo wala malo pe un ko fa ko bai. Ala la ngako mana la ngofo ku fale ba opu ya fale alili. Wala go pioma pakele. Sa ngele ku na e. Ke kusi nga kai mai pol. Ole pasese lea ka fai el mako wainga ese mai le ke kusi fai el polo. E afe kala. O lau ko fal ngei nga mai el polo. Eu mai polo o mo fakulanga ko kuanga la ainga ngei. O lau ko fal ngei nga saugia la ainga ngei. Lawa pianga pakele pengi si kangaka sa e malua pu mawa I fo ina makanga lua ngai au le ole ngalo ya ki oe kango ngaya kwa o e mang kwa pe a fi e se ba le ki ngale alo mai lau fa kamari ngai o ai lau red wine ya fa pe ka foite ke sei ya mari e lei nga le upi no lau ka malai ador balikai si nga au la fa kamari pakele le pusa nga pusa kisupo o leo fikai nge la fa kamari e ai malau ke kusi o lau pasese. O ngor kako e kalesia e fa solo fa skep. O sai vai le fer mai na kau bau mo pole le ngale fio mai ali ki a kom. O lau ko far gei pa ke pegi. Ngau kango fa tan paskole. E umar ie. Inda ia fa pia lo pia sila iai. O lau kai ngei pa ke pege. Lua pusa pisupo. Polo pusa ia. Ya male kasi le apa mai kukuira le ru. Lawa piang ki akong kartongu. Ano ba? Wala pa kamari lagi. Wayay na red wine. Ya umang ya leuli. Ya pa pengalong say. Mati pa palang yo. Leu pilaw-law. Oleh fa ilo au. Ya markai sigma.
Au lau whakamari, ko sa pisupo. E o fiofi, le mangiki ari. Lau ko whange. Lau whio le liki ako. Ele ngalo foi no mako paono lau whio le liki ako. Lau ko whanga. Ma au iai. No mako paono. Lau kai kai nei lau whianga le liki ako. Lua pusa pisupo. Polu pusaia. Kasi le wahu. Nga mai foi lo pasai el Paul. Ya, maar ik koosing sta weer goed pollen. Koor eigenlijk nee veel koosing sina mai lo ko ka val. Ai fio kwai ya. Pa mungal ku fia. Ya, maar soms ja kau pou belesi ba na umalea. Au kuskengo lensi ki akongo o e au mai o e au mai ha nei on van kola oi sa fo ya lo fa kabali ngai ai ya ai mo fo ki akongo mai ya mai van kuwa lo fa kabali nga Lau au lau whakabali ia pusa pisupo. Leo kousi rafia le whakakoriko ngā whakene e kai sua. Au wale o mia whangi wale ale whaingkāra kako wāngo. Kai! Leo whikai lau whakabali. Dike! Ia ngā ukoua. Lau ko whange. Lau whaaso i muri pangua. Lua pusa pisupo. Kasi le tuna. Ya, marikolu ia pusaya. Lau pionga ki akongo mai samkau. Whakai wa e awai. Ioi. Ya, pusay bai. Lau pionga ki akongo. Lau pasay sa kei. Yang belum pasal sampai Paul. Lau fianga na ni ki akongo. Apalamu mai samkau. Ya. Pois wia ring mo aparamo ya aparamo. O nga yelo nga winga fer mo ime fa pengei. O muso ke Lau fa kabari ngai. Iwe kinga inga pa dua. Wala ba lu sai fa kasi kan mo foi na fa manglang mo. Lau kabari de wa. O wa. E manging oi ka pe su energia ko. Nga mo yai sorry pai pai bal. Lau au na lau kabari.
sa piso nga. O leo fikai leo lo whakamari. Tau, to po mara lu. Ora ko wharinge lo whianga ni kia po. Awe kene maria pe ai fa ko mai. Nga o mea konga ka o pakanga pa le foro. Ai, kai la. Eu pulo mai go. Abramo. Lau pa oso lea. Lua kasi kon. Lo pasé se me, kama lo nga tupiko. Ai. Dava. O ingas. Lau oma. Sama kawa lau oma. Ripo pa. Lau sunga Yosefo. Ya lo mai. Nang ole pa solo ai. Prodigal. Ya lo sabe. Bukan sawi Yosef. Esau kapel. Ya. Yosefo lau fa kamari ni. Nang oe leo ma moe sa. E leo ma pua le kele yas ke ai pa ma. Ya. Au leo lau fa kamari. Leo fikai nge lo whakamari Yosefo. Sa whai fwere ko wha lau soma e kako paulo. Au para le. Na biar kako paulo. O par nge sa wie lau au lok. Ya nge ai la. Au. Malo. Kai patamari. Kai patu. Awal ba me keua lau ko pai. Keua yei na ka wako. Koma. Que considera sa wie al Marco Polo. Au ko wak. Ar que considera sa wie al gay aiga. Oi. Sorry lah, que pusing hang pa yung mako ini, que pusing betul. Delalat. Nga. Lau sugar ko kaya nga duwengai. Imangongo ako. Pasol solo lima. Porque de lau fa osor gay. Mau usang lagi enggak Pak Buan? Kai keluar. Lau sunga nga po albay. Lau fa kamari nga. Ya, tayo si Balmor nga wa. Huwag. Paulo fa kamari. Ya. Kung sa piso ko. Eu ficar de malole. Kai. Au para le.
O ko whānge I alo sunga ngā mai por. Hawa. O ko whānge ngā saugia. Kako waina. Ai, ngā rua. Wau ke kusi nei. Saugia le paolo. Ia mar kako waini nei. Nena laku de luar ngā. Lau paoso nei. Salvouka. Kasi dua kono. Pawalo. Ano mai? Tak mari nga lausunga pawalo. Ya. Oi pai mantai. Au niyo lo pakabali. Pawalo. Ya de puso pisuko. Oleu kita ini. Lo pakabali. Masawia foi el Marco Paolo, la cofa. De la fowa. Cofa ngai Masawia le aina. Wau ke kusi ya dua, ramai de Paulo mereka kuain. Lau kai kai ngei, kasi dua kon. Au. Apa kurir kai lo sofa. Nang au ke musu e fai ngo ya me kisi sa lo kai. O sofa. Patu fetu la sunga ile. Kau si makanga luenga. Ye fit ngalo malie le ngao. Ole ile yo mai ale. Sa o lo sofa. Patu fetu la fa kamali ni. Ai jangan ni. Ya, tôi đi phải mà thấy phạm về là ngã. Ai đâu là phạm đi. Nếu cái đấy ạ. Có rau có pha nghe mấy cả có bao. Ya malau kopar ni Saudia. Dai ma. Ya malau tua ke kusi marca ko Paulo. Ya marca kusi Saudia. Eno ai kan ke. Kaoso kasi dua kon. Me kokisi nangangauka.
Okay, ya ai lang o leo se ilu mo ba ele pe ko fa ko ipua. Ya, fa kamari ngai sunga ya loke. Ya. Tak balai nga male. Fa bela. Au lo fa kamari. Ya, ele. Ko sa misu por na. Sudah pikat. Lupa kembali. Ya, ni bawa. Sabi ako el Paolo ko ka mo lang. Ya alkofar geng sabi. Tak kawai ka. Ya el lua ko ya que pose también el Paolo ya papel lo vaiga el faoso con un huacas la suga de picopo ya lo vai ya lo fa camari da Pela mo son papai. Ya vamos lo fa Mario lo puso piso por lado. Lo ficar. Lo fa Mario leo fa. E aí foi lá o cofá na mãe de Caco Paulo. Ya, Marco Pang, Saudia, Kakuain. E aí foi na rua que eu puse. Mas ele falou, malu aí ngatne. Ya, malau fao so por ang ka idea. Lawa pianga na ni foi pole. Aswelu. Ele ngalo ya kau pa u ta ba ke ta. Langa o cha ku ro mo foi. Ya la fa kamari ni. Kai fa kamari, kai fa ron. Ya, bawa ku le fa yo ao, kai. Au que lo va a comer. Bueno. Eu ficar e balou. O lau ko parngi. Nothing from the bowl. Kak, dia balou, dia. Au parngi. Lau que puse nei. Dai. Valor. Le faoso nei. Casi 2 con. Dai. Valor. Lau sugas. Aí papel o malo. Le hay. El payo malo. Ya malo lo guapo ligi. Lo poingo el cajo y calesia. Ya. Lau kai ngai. Lau ko far ngai ngabai Paulo.
Ya, malau ko pang sa kia, lo ai kan nge. Kai. Kai. O lau ke kusi nge. Ne ai se ke kusi mal Paulo nga lau ko fa. O le asu piko le koe fi mai. Ya, lau fa kembali deh. Fa no au berkai sih nggak. Au nih fa kembali. Lu kita ya fa kembali saya uang. Ya. Berapa farnya? Lau fa oso de gay. Ele me fai un ngalo anga. Kai ni ngai ka kuai de kale sier gay. Anga. La sufiku, orang pasal sedengay lang kukus. Kasih dua kop. Kalau faham soalnya yang ah. Kalau kau faham soalnya. Ya, melakukan kursus dengan yang ah. Pak Mermole au pau, ai se la foi manuenga ele yo o ai le. Pa no la ngai. Ka po fualo, fuafalo se puli mo mali. Mai. Ya. Mai ala foi manuenga le. Ya. Au pau. Ya. La ngai foi ko pinga ngai ke o de kalesia. Dai. Mai ko. Kasih dua kol, kan? Ya. Lau kau semua dekat. Semua. Dua pusa pisopo kasih deh. Bahu. Baru saya. Bagus. Jangan kena pulau. Oi. Kalau kau pergi, lau cuba ini. Wah, awak susah. Ya, kalau pasal ni. Ya. Ya. Oh, mak. Yang apa kele? Kaya maulungo lang fay ngadwa nga kabelangi. Kung kaba feray nga kofalea, ay masyo korua. Kung fatelea, ya kapo ay mayak. Kaya sa kaubao ang pao. Ya wal ngay kayaw. Olele wa maape wa pipil pupung kanye kusiki.
nga. Ole wa mga mo le lupa ko ali. Ole sa e fa le lupa le mali. Mai la mai le so nga fi sai pa ia le so. Lupa wale. Lupa wale. Lupa mawa. Ko pau. Ya. Ole wa vea lo fonga. E fai ma fonga ka moli. Ole pa ia ai nga lua. Yo mai ku ke tele, ba mai ku ka rang. Awale so. Ole na mongi. Wa me ia sila pa kele bra pa nga bele. Kai. Aisha. Wa ke unga ma fa longa. Pa kai fai ai nga le. Ai mai se. Kalau sila ile kuah barang kala le. Kalau oleh si pau kukor ko fa ole tupu. Awa e fa fa le polu. Kongolo ma. Awa ne yai se me fa la le ole ko kinga. Bela wa be le so. Wa fa kalunga wa fa kalalo. Wa mania le fa ngai pa. Wa mania le fa ngai lao. Wa mania. Au ke unga ma fa longa. Awapa kele marpaio la fai nga venga lea. Mali. Ese manuelo ya upawe fai mo. Ka mbolo venga lea. Sei bano na. Se kakalo pa kele marpaio la fai nga venga. O me o fa ma mo ko sea. Bango tangata ese lo mambo. Ele ine fuasi fa male fu. Ole ku manuela e poi fa tutto buono. Me o fa ma mo ko sea. Awale a fuong lo fingal. Mori le nga fafkai. Palo. Fafkai maau. Fafkai minosia. Le logo kala. La fafa fe muy bao. Aisha. Ora sila ye kuwa mranatana le. Ya le pele ngor ngawenga. Ya. Pa manguya le kuwa. Yo ku kitele mo ku kawang. O nga fa kupu mo nga pa malo. Ya le file mu mo yo le tua al liu le singa ya pa kele me yo la pena lenga awa ngai korki ya mawa soi fu ala le tingo sing soi fu ma malo si fala nganga ya ngale e ma so pillo ko pa ma ko ruwa pai ma fa si nga malo ya mawa pen ya nganga mo le ku ma la stara le ma mu yo yo le kare si la ko ruwa ai maso la meloia o turanga palop ya oi mai se un pau o pau pai mai ole upu fe saulo ya kabika ale upu pau e que falla mesi ma me ai no soi fu ma e manguia fa manguia le ko ya ke oi ya fa manguia foi o ai no lua ya ka fi malaya le malanga o ka ko kinga ile fio angai ya masih mulai cool aku bafana ya oleh baila un alemo fue ya oleh cara le como ya fai mai esa fue fai agua ya aquí con pou ya con que para ferrar tem mulmul casi no por ya so bafana mo eso Ele foi, ele é o que me faz isso. Já está cai, olha o logo. Vai no carro. Eu é Júlia como vai dar uma vai. Vai dar o fogo. Eu é. Tá bom. Ya vai yang lek. Ya. O pau não foi com. Oleh fai la agua. Oleh fai la agua. Sama, oi, umara fai la agua. Komi kumau a olha. Oleh a soang sigia. Al kurema ai na kai fa kele kana. Ele é mal sigia e kuat. Ai. Ya. Habis kita kemana? Ya, ada mau se couper dele.
Nangalesay makasala mo wala ilo ako. Ay. Yung lalo na sa makukusa. Ano ba? Awa paaw. Ia. Wai foi kang mga lesonga maleasangi. Lai. Ile ba pipi. O la au ia ngo mai. Mako sa la fai ngalai nga kore pule. Fufaki e. Ile fikalai nga mau ma le banga nga keu keu. O le so. Wa mau lulunga kuri o maunga e malifa posili o Samoa. O leo wa vela u fonga lafo. Por sunga pa u kau pa u. E mo mori mai al whaakai. Mo whaalu ma lea ma le ba fola al kala nile. Wa maria o maria malo. Wa e whaau na ulu sua au wa kau ma sua la whip. E mogi. E muli na ai gei. Au whaamamianga e pe mai ai. Gai. Whapelea. A whai wa kou whaamalie. Le sa fola le kala lei a was ka mo fainga vai ar ge ainga e ala I pau fa me vai o le mako kinga fa kai de ro fole ni ai a foi ele o family ainga le nga pa io lo sila mai family e ko pa pelea o malo fai o malo kalai o le fai fonga le o launga langa lele ki al por kai Vai. Le to silisa ma tu leo to ko. Leo fa ta ya tu fa. Na no tu lai. Na ane ta fo na tio mai a patele. Ma ko io lo tu dona. Ta tu fai u talo pe u ta tu mata me le aso na. Tātou tāme sofa te māmanalo mana ngā ia. Amene. Lo so sia mano te maa inga. Lau lau saa. Whaaringa leo lo alofa manu wanga le nei a te tō. E eo whamanianga I lo mātou ainga nei. E pēru whano te kelenga I a te la tō. Mātou te lia ma le pēwhia. E eo whamanianga I a te mātou le mātou tōi po I a te. Tū mau pēru alofa I a te mātou. Mātou te tālo lea ma leo lenga. Tua foi Yesu. Amen. La kako va mavala la kalian polo. Sai bea fa bola o pau lele. Ia fa. Yanga de tu bando leona na uma lunga I tanto uma I swafa to ba. Ya uma na pa ia. Amen. Oh. Oh. Sai. Ooh,
Mama ela utina Ka apeta I tele Ila utamshima Ia ita Nene I ua aura Ila ua nofa Fa moe moe Ile atua Mama ea Lo utina Ora ua lofa Se uata uata Mama ea Lo utina Ora ua lofa E mafana fa Sirava ya oh etina le favorina olo ora Manigi ai o urubata ele ai o setawi Marfao sa lua beslenga ya ubau. Papengale ainga sa kulangi. Mala ainga sa polo mama. Opu whaka ko oko I o le kako whai ku. Wa mai kawinga le makakia o le kako kalisia. Kai mi umbo le ki ngā lea ka oko mai. Ele ai se panguia I makokei. O ngā ole kua, ko ma iei mabu. A wā tako e karisia ma tako o lomu. Lau kusonga le whakakai le kaurangi o tepo. Le lango na masua. A te songa iasi osi. Ia e whapera tako e karisia. O whamalo pai o le whaiva. Malo le o masai o malo le kaupaki. E le kauia e sa mako leo. E leanga ku kalikongo o kou ngaka kelesia. Kou ki whako kua ia Yesu leanga loko ni manga. Ai ui ai lea. E le ngalo o kou I. Le ainga ni ngale e kalesia o le kua lea. O le koi unu kaia lea le kako ainga. O le kao lea o se ia mai le wha. Sa kua le wha. E peo le kalainga I. Ai wa kolonga. Leo o kako wha mawai a ku iai. Ai alamaya, ia le kāresia, alamaya. O le whakamari nei le kako e kāresia. Noanga masagi o whanononga iasu whapegei. O lau kou au la kou whakamari o iai le mang palang ngā la kou wangi whau. O leu kai ngi o la kou whakamari. O le kou whare ngi e le kako e tāle tia. O lau kou whaaso lo ngai e koru se pulu pusa apa. Ma le lua se pulu pusa pisupo. Wa makiva ale ba ama I whangwhango o le
O le pasesa ni ngai ka ko ka le sia kasi de afe ka la. Ai perengo nga. Ia no ka ko mo ka ko mo mo pola e fa pe foi so ka fa pe venga. Ala ko kala au vai o ko wal no fa bogi no ko le. O mira vai. Ko kere ko e sila ko la se me mo wa. E kai ya. Ya nga fai fo nga. A ni o lofanga. O lofo fo ngai ma ke pusi ma mo le tis. Yo. Papelea kako e kansiae a fai wale lava sa mako kau ma whainga loko ngie wha ma ngalu le aina i le koko pa ia o Yesu Yesu rea ngalo Amen Lea ua ngoko I le wasa e su ngā uranga I le papa. Ua kāia I popo I kua lai au kalaiga po lau tau wana ka wanu. Ia, lea whai eite roi koisa roi te puke. Whai ma konga ka mōni o le shoka I Whapenenga. A te apoi shonga I te joangi a te osu. Ia, o le kua whate moi de la monoa le kānekia. E o mai Mako ke pailo pai la mea le anganga le whapekai. Whapekai e o kukiunga whakamali. Whapekai le whakupu. Whapekai whapalipuru. E karikongu Leisa makula unga kumi le so. Onga walo papu wa paa wa kapi. Lau kua papo lau sunga koe le teke komo. Ia ai maite a inga ngalua. Wau a lea. Kaua inga mako pa iako e mumori aku le ngana pakai. Lea ua kari ni suare. Leu kai ngā nuenga. Ia papia koe le kare sia. O para malo ma se ring poia ya le popo le au ya le au mako ke momoni na nga kai le o faka lano o maria le fanga ngai au o maria ko le fanga ngai na la ya le ko te uma pa ko pa te kai te le ko finale bom ya le ka wanga ya mako sao dia so como kasi ngai ya umi ka pale bal au wale ko papinam ko koe ka ko ka yo no mala mala ba e ngai ya ko ya na ma ku pam karanga lea pa ya anga le le ku le ya so ya ainga ka pau ya ainga ngai pa pengao nga le le ya kuwa ngiso ko kuanga ya palama singa koe ke ya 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 ide ngano kuwa karo la na koe koe ye e kale siam ya ure ya foi ngaluenga ma ya foi pese mo o mai ku ngoma ya manie marwa mo la ku luma ma o ko talo longa ba ku ti fa manu ko la ko chere a ko se o nganga ari au ko ga luenga fa te moi la ko pese mo nge e kalisia ya ko e si yu ko nga ngao le kalisia nge ya o ma ko pam kala ngalea ya lo nge nge so ko pam poi ya la sa le ba ko puli se kai ya lo nge ne kuwa ya au nge solo poi la ka ya wal ya i mal paro ya ma foi le coco ya via por fama ya ni por bola ma puleu ai no wa pa malon suma pa mu bola eu pa suma so bola ai ngai ya sa rama la pelea al
kako e kālesia no mori mai ai kai a fai o maria fe mora ko fai kako e kālesia kai i le ngana fa ia mana loko le ko ai mea i lako wao ina ia kari atu ai kako e kālesia i loko ngapa ia loko au o pia ia loko ia le kua ia mau ki mo koi le lua ka o mo bola ia i lau mea koni sabili la fai ngā lua ka ia le kua ia so kua au ngai ngā e mau kua au ngai ngā ifo i le lo le kālesia so i kua mai kungu ia ni asu ia na kaku whawhi ia mwhai ia maku tōru muri maku tōsola ia pai nuka o lea te anu smolu ia kungu ia na kaunga ia Liliu le taimi Liliu le taimi se ia ufai atu usulo olana Se I e fusi maopo mai I tatele I malana E pese tawa tui mai la uanganga Ua motu si ala tamafu Elena lo oe se ia umala umana ba Elena lo oe se ia umala umana ba Sa e taita I lo lima I ala o le tusi pa ia Ina u o matua na unili watu le pia E ui lava ina ele fia fia Ai sa ele tu ula fo ia Olo alofa wala ile ni manuia Liliu le taimi se ia ufai atu usulo olana Se I e fusi maopo mai I malana E pese tawa tui mai la uanganga Ua motu si ala tamafutanga Elena lo oe Se ia umala umana ba Elena lo oe Se ia umala umana ba Ua e taita I lo lima I ala le tusi pa ia O whautuanga te teu I le no tule o sabalia Malingi loi mata o le fia fi Awasa e le tula foa ia Ola walofa wala le ne manuia Liliu le taimi se ia ufai atu usulo olana Se I e fusi maopo mai I tatele I malana E pese tawa tui mai la uanganga Ua motu si ala tamafutanga Elena lo oe Se ia umala umana ba Elena lo oe Se ia umala umana ba Nene watu ai Uma sa alei puvai Uma sa alei puvai Ai sauhia e alu e manuia la malanga Ole a umufo a ua mala mala Uala Ole a umufo a ua mala mala uala Liliu le taimi se ia ufai atu usulo olana Se
suma ele misi ole ata ile maliona fai ua ua mali ai ono fai sapi mai ia ita atumutumu mai o tangata ua vawe nao so ono mimita masi au ata le masina se I engangan ta si maya po o fe o ia la upenina lo uali o lava na faya le lupele sa lo tuna yo unima ta oto ilo moenga mama fo tina yo folinga se so tanto to e felo a iai se I to e fa fo I mai lo nei fia la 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 so manatu tenau nau ifia uma afa ale tonu se so ua etau na paile tu sipa ia o koe wa onisia le masina se I engana tasi mea mo o fea o ia la kupenina sound to inai ulima opo uma o tata oto ilo moenga mama fau tinai o folinga se so tato to e felo a iai se I toi fa a foki mai lo nei fia la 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 Someday must leave, must say goodbye.
say